Kua eke te rahi o ngā kaimahi toko i te ora o tēnei whenua ki te 10,000. Hei tā te Minita Whakahiato Ora a Carmel Sepuloni, he tino taumata tēnei, ā, e rongo ana ia i ngā karanga a ētahi kia whakangaiotia tērā rāngai kaimahi hei oranga mō ngā whānau. Anei, anei rā te pūrongo a Moana Makapelu Lee. Ko te tiaki whānau te kaupapa nui. It's about enhancing the mana of the families that we work, um, we work with and knowing that someone is there to, um, you know, to awhi them. He rahi ake i te 10,000 ngā kaitauwhiro toko i te ora kua mana ki te rēhita. It's a big recognition for us as well to be able to um, be recognised as professionals. I tērā marama eke ai te ture hei rēhita ki te kawe i te taitara kaitauwhiro toko i te ora. We're able to give the whānau and children who have to access the support of social workers the confidence that those social workers are qualified uh, and that they are well equipped to competently work with those whānau. Heoi, kei raro tonu ngā nama mō ngā kaitauwhiro Māori, Pasifika anō hoki, e rēhita ana. Hei tā tētahi kaitauwhiro Māori i Tāmaki Makaurau ki a Te Karere, tērā tonu ngā āmaimai a ētahi Māori ki te rehita, nā runga anō i te rāngai tauiwi e whakahaerehia ana e te hunga tauiwi, ā, kāore hoki i whai whakaaro ki ngā tikanga Māori. All too often, Māori and Pacific unfortunately are represented uh, in um, some of the, the saddest statistics. Uh, so it is important that we have a social work uh, workforce that understands our cultural context, um, that is well equipped to work with Māori and Pacific whānau, um, that are culturally competent. Uh, and so all of those are taken into consideration when we're looking at the qualifications and the registration. For us who have been on the field for quite a while, it's our um, responsibility to encourage registration, and we're doing that as well so that they um, you know, feel comfortable in providing the service to the community. Ā, ko te manako ia ka noho haumaru ko ngā whānau e kimi āwhina ana mai tētahi kaitauwhiro toko i te ora. Moana Makapuruli, Te Karere.